amiguitos, este es mi canal, me llamo Aura Ireri y el día de hoy vamos a hacer un slime que tiene esferitas viscosas. Lo vamos a ir abriendo de aquí. Aquí está. Es nada más. Tiene brillantina, tiene polvito mágico, tiene esferitas, un palpito de helado, una cuchara y también es para este. Esto es lo que traía. Ahora vamos a prepararlo. Hoy vamos a empezar a mezclar. Ahora ya que está mezclado, ya vamos a mezclar ya el slime. Ahora es momento de mezclar el slime. Lo hago así. Miren amiguitos, sí nos quedó. Bueno, miren amiguitos, sí nos quedó un poco aguadito, pero sí nos quedó. Bueno, espero que sí nos quedó, sí me gustó. Valió la pena, pero sí nos quedó. Los quiero amiguitos. Bye.